Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cónibar, 25 tarík, 1 mac, 2025. Careful channel torfóttun añí onorar bái aijja Acraful Islam. Ó Allah, añára zedún ARSOr mujahéd ól así, iín bekkúnoré ekká gorí rahám gossá na, añáráre ekká gorí dóijjocil óla banasá na. Hoto mikkár ocánti cóiyum Allah, añáráttu édukkún ocánti cói fari dé endilla goni no fari Allah. Ó Allah, yar agor sáhaba keram ókkolor moto añára zuddó goríyoré sobor gorí fari dé endilla noó Allah. Ó Allah, tui añárar zedún ARSOr sáñti ókkol, ARSOr mujahéd ókkol asé, iín bekkúnoré Allah, tui zeddúr añára cói fari dé emtehán asé Allah, añáráre eddúr emtehánor mazé félaiyóre kamiyab gorásá na Allah. Allah, ze zatillá bóli edún hoctho gorír, ze zatillá bóli nizor jan mal dibollá bóli toiyar ói giyói, Allah, hé zatir honó cúkur nái. Ó Allah, dine raite hoto maramari, hoto haçahaçi, ar hodukkún galali calali gorí kintu fúnot zone na Allah. Allah, edukkún sobor gorír Allah, tui endilla sanni añáráre sobor goríbor, endilla sobor gorí tái faribólla, e soboror maddá yián añáráre desá na Allah. Ó Allah, tui añárar zatire ekká gorí ziín niki hóraf hamor mazé lami giyói, hóraf ham ókkol gorér, iínottún ekká gorí hédayot diyoré bála rastar mazé ansá na Allah. Ó Allah, añára mujahéd boni baade yó, Allah, añáráre galali goródde dekíle yó, añára kintu cóibolla toiyar así, fúnibolla razi así. Allah, tui to dekór, hoto dóronor hoto kissú hoór. Allah, nizor cúk cánti nái, nizor thaimor uore hána fina nái, fet bóri duwa hána hái no farir, aramor sáñte gúmor zai no farir, nizor honó cádinotare sai no farir, nizor maa bafor mukore sai no farir Allah, nizor búnaindor mukore sai no farir, nizor fúañijja aijjar mukore sai no farir, nizor zedún niki Allah cúk cánti kúci aci asé, iín bekkúnoré sári di baade yó nizor maa bóinaindor bodola loibolla hoi, Allah, tui Húdar rasta mazé jihad goríbolla toiyar ói giyói de thaimor mazé yó, añára nizor zatiye edukkún añáráre ocánti gorédde, edukkún gail dedde, iín sobor gorídde Allah, endilla aró sobor goríbor maddá añáráre desá na Allah. Allah tottú kissú no sair, Allah gail doiya de, kintu añára lami de hazor mazé, Allah, zodi honó golti táke de óile, tui Allah añáráre sóiyi rasta mazé foóñsai desá na Allah. Allah, tui Húdar gazi modot mujahedor uore gossá na Allah. Ó Robbul Alamin, Allah, añára to ocikkito zati Allah, yiánolla bóli añáráre 10 zone 10 dhoilla hotá hoódde, iín to fúna foribó Allah. Allah, añára kiccú no sai, añára nizor deccán sai de Allah. Ó Allah, tui Allah añáráre azadi decór zati hísabe banaiyóre kobul gossá na Allah. Allah, añára ó ekkán nizor decitta ola accílam, nizor hókdar ola accílam, fottí ekkán añára to rait ola accílam. Aziya añára ekmatro kafer loi añára loi e kolima foijjí de yiánolla añára musolman, ítara kafer de yiánor zoriya e kafer ókkole añáráre zedún zulum gorí faijjé, edún zulum gorí nizor wotonore cúri diya bái de Allah. Allah, zen Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam zedin Mokkare eri Modina zargói, fissá sai saiyóre sukor faní zaijjé de Allah. Sem Allah nizor decóttun aibór cómot, nizor dec eri aibór cómot mazé fissá firi firi Allah sukor faní gil. Ehóno nizor decór monot uddá Allah sukor faní rai no fari. Dukkór hotá honikkáre buzái no fari. Nizor cúk cánti keéngorí haré buzáiyum Allah. Foriyar decór mazé gulami gorí gorí tákir. Allah, musolman dec hísabe dháke accíl, e báiyain de, Bangladecór báiyain ókkol asé. Allah, tui taráre yó kal kiyamotor maçor mazé jonnotor Ferdusor mazé zaga nosib formaic Allah. Ó Allah, beci bálai ókkol goijjíl Allah. e musolman dec asé de yíanolla añára ekkán tákibálla zaga faiyí de Allah. Ó Allah, enti zodi bout báiyain ókkol another country mazé zargói Allah, oinno decór mazé zargói de yó, tiañ foicá di gilíyo, kintu zaiyóre haz goríbolla hodukkún dor boiyór mazé táka forer Allah. Zodi fulice fat dóri gile fotor mazé baijjar, noóile ziyólot der ar gaháñte faile dóri baijjai tiañ uddár gorer, tiañ di baade yó mari féladde asé Allah. Ó Allah, honó decór honó ekkán boni no farilam, nizor deccán ó hárailám. Allah, tui cúdu añárar zatire hédayot de Allah, añára beci hédayotor dua gorí añárar zatille buli. Ó Allah, tui añárar zatire hédayot de, hédayot de. Ó Allah, añárar zatire sóigan buzíbolla toufik ata formas Allah. Ó Allah, añárar zatiye zeggún niki hás gorí añárar ARSOr mujahid ókkolor nam dóri gail dite endilla táke dóri Allah asé yó, taráre Allah tui hédayot gor Allah. Ó Allah, tui taráre hédayot gor. Ó Allah, mujahid ókkole ki gorédde no gorédde yían tui taráre honó ekkánor maddome óile yían taráre Allah buzái des Allah, taráre dahás Allah. Ó Allah, añárar zati eddur buzóno no de, ó buzde buzí no fare de Allah, yíanolla buli gorédde, yíanor mazé sóijjo gorí Allah. Endilla aró sanne sóijjo goríbolla tui añáráre sobore jamila ata formas Allah. Ó Allah, bekkún Allah añára beci beci sai, Allah beci sai, añárar zatire ettefak gorí diyóre, añára nizor decór mazé zai faribólla, añárar hókkan añára loi faribólla, Allah tottú yían añára beci sai, Allah tui yían añáráre des Allah. Ó Allah, beci kessú no sai Allah, añárar deccán añáráre, añárar hátor mazé des Allah. Ó Allah, edún zulum hái, edún kafire añáráre zulum goijjé de Allah. Ó Allah, keéngorí Allah, nizor decóttu házar házar lac ókkol uri uri aiccé de Allah. Ze maa boinaindóre Allah, kafer ókkole nizor zamair muúntu, nizor zíaindór muúntu bafmare zana. Endilla nizor zamair muúntu bouwore hon kisíma zulum wagaira goijjé de Allah, tui beci deikós. Keéngorí boddac gorór Allah, añára boddac goijjé. Allah, inor bodola loibolla diya ide Allah kessú no. Ó Allah, zetodin foijjonto nizor maa boinaindór bodolaré loi no fari, etodin foijjonto Allah, duniyar mazé táki dóide, Allah, tui basai rakó dóide gile, jihador moidanor mazé zaiyóre cóhid óna zibon Allah añáre nosib gorabas. Allah, jihador mazé zaite Allah, furafuri ekin Yahudar uore diyóre lami de Allah. Ó Allah, tui añárar zeggún báiyain ókkol asé, bekkúnore sobore jamila ata formas Allah. Ó Allah, ar zeggún báiyain añárar cekayot ókkol gorér, taráre hédayot des Allah, taráre buzíbar añáráre foóñsai des Allah. Ó Allah, hás gorí añárar zeggún niki Rohingya zati ókkol asé, fottí eggúa báiyoré hédayot de, ar bekkúnore ettefak, ettehad banaiyóre nizor decólla buli haz goríbolla toufik ata formas Allah.